Y ddraig goch a'r ddraig wen. Ymhell, bell, bell, dan filltir o graig yn ymladd yn gyson mae dwy ddraig. Mae nabod gwlad yr un goch yn hawdd, ond mae'r wen wedi dod o'r tu draw i'r clawdd. Pan fod Cymru yn ennill, mae goch ar y blaen, ond pan fydden nhw'n colli, mae dan andros o straen. Bob tro mae Cymru yn anghofio ei iaith, mae'r wen wrth ei bodd, mae di digwydd sawl gwaith. Maen nhw yn ymladd ers dechrau'r byd. Mae'r ddwy'r un mor styfnig ac yn greithiau i gyd. Pa un fydd yn ennill? Does dim syniad gen i. Ond mae'r ateb yn rhywlen dy galon di.